Bangmah lou kisa thei sawt ka hi, ka Toupa kikil lungngaihsak lou, ka na theilou kei dia si ahi, Kalvari ah. Zangaihna leh hehpihna man bei, kei din ngaihdamna kiching om hi. Ka kha puang ging bei suahtakna mu, Kalvari ah. Pathian thu panin ka khel ka phawk, ka tatlekna dan lau in ka ling. Mawh nei ka ngetna toh ka en hi, Kalvari lam. Zangaihna leh hehpihna man bei, kei din ngaihdamna kiching om hi. Ka kha puang ging bei suahtakna mu, Kalvari ah. Tun Jesu kiang ka bangkim ka pia, tun amah ka kumpipa nei in, tun ka khan lungdam in la sa hi, Kalvari thu. Zangaihna leh hehpihna man bei, kei din ngaihdamna kiching om hi. Ka kha puang ging bei suahtakna mu, Kalvari ah. Aw, hotdamna hong gel tua itna, mihing kiang hong puak tua hehpihna. Aw, kalgam la Pathian in zom hi, Kalvari ah. Zangaihna leh hehpihna man bei, kei din ngaihdamna kiching om hi. Ka kha puang ging bei suahtakna mu, Kalvari ah, Kalvari Awle, BCD Day 2021, online tungtawn in a zang thei ding in a i om manin, hiai tan a hon pi, hun haksa tak himahleh, hun hoih hon pia a, damna hon pe lai, lai biak Pathian min in, entute tengteng, na vek un a, i Toupa Jesu Khrist min in a BCD Day chibai ka hon buk ahi. Kum dang leh i na hih ngei hetlouh i chi dia, manglam a leng i na mat phak louh, hiai bang hun hong tung ding a leng i na ngaihtuah phak louh lai in a, Mihingte lemgel khel lam pek ah Pathian in a, a hunbi hon tungsak in a, hiai hipi leng nuai ah mi tampite'n a kum bul in a year plan leh budget khawng in a bawl tou a, naupangte ni a nuam thei pen a zang ding, hiai hun a kitaitehna Pathian thu leh la ah naupangte lak ah nuam thei pen a zang ding chi in a, year plan te bang ah in a guang a, budget leh kilawm hun tawk tam khop chiat hiai hun a ding a in a koih chiat i lamen a. Himahleh ei mihingte lemgelna tunglam pek ah Pathian in a hon pi tou a, Pathian hoihsak leh lemsakna leng ahi mai ding a. Tukum 2021 BCD Day i zatna hi hong kilamdang mahmah mai a. A khenchian in a naupangte bang a mi suai mahmah mai ua hiai hun ah. Pathian phat nuam a, kilawp tak a biakin sung a, a phatna late sa a, tumgingte tum a, nuam tak a Pathian be khawm ding lai. Tuni'n a, pai khawm theilou in a, online te tungtawn bang in a, YouTube channel khawng a ana et mai ahi a, a lehlam tak a naupangte bang leh khongaihhuai uh a kisa a, hiai hun a hi a biakin a naupangte hi heutute'n a ki-miss mahmah mai ahi chih leh ka hon gen masa. EBCC Kanan BCD te'n a media te kipiak zohna leh amaute hatna zar in a naupangte ni zat theih dandan in a online tungtawn bang in a zat khiak theih ding in a, program a hon bawlsak ua. Hampha hi i chi lou thei kei a. Mun tuamtuam ah hiai bang hunte program bawlsa vek himahleh zat theihlouh in tampi om ding a. Huchi kawmkal lak ahi tuni'n a Kanan te'n a hiai bang a hon kisawm theihna tung ahi. Entute'n a phatuam ngai tak in a, hiai day toh kisai a, naupangte ni zatna toh kisai a, ei Pastor M Thangkhenmung, naupangte it tak leh naupangte vei mahmah, hun teng a naupangte ding a thum mai hilou in a, counselling bawl a, naupangte toh kisukha mahmah in a hiai day message hon pe ding ahi a. Entute'n a hon na ngaihsuak sak unla, hiai day message tungtawn a khalam ah vualzawlna tangkhawm a phattuampih ding in a ka thumna uh leng ahi a. Huai ban ah naupangte lam a kipan in a Chinglianmawi in leh tunnu thumna leh zuapa lemsakna bangin chih la hi siam tak a hon sa ding ahi a, tawp lam ahi. Na hon na ngaihsuak sak uh ka hon ngen a, ban ah na, hiai day naupangte ni a kizatna tungtawn a Pathian in a hi banglam hiam bek a, a ngaitute tengteng a vualzawlna a hon tansak leng hi ka thumna uh ahi. Ban ah, den lam chiang mai leng, Child Coordinator a kipan in a, day puak bang leh, heutunu Kimngailian in a hi simkhiatna hon neisak ding ahi a. Hiai day zatna toh kisai a entute tengteng phatuam ngai tak a na hon na a tawp tan a na hon na ngaihkhiak sak uh ka hon ngen ahi. I hunte Pathian khut a kikepsakna thumna ka hon nei di. Ka biak leh ka belh uh Toupa aw, na hoihna leh na chitna, na zahngaihna nuai ah na hon tonpih a, hiai bang hun haksa tak mai ah ka it ka ngaihte un a, ka heutupihte un a, sihna hanmualte na zotsan lai un, amaute Toupa phawk leh it tak leh ngai mahmah Amah in, sun taka ka om lai un a Toupa, hiai bang hun hoih, hun pha na hon pe lai a, naupang kepna toh kisai a, naupangte toh kisukha a, nangmah thu leh la, khalam a lekhebul a pilutna na ka sepna uah sepdan kilamdang tak mai in a, hun in a hon puak khiak na hun a ka din lai un a, hiai bang khawl thilhihtheihnate zang phatuam thei ding in a, hun hoih hun pha, chidam ludamna na hon piakte ziakin na min thupi phatin kei pahthu ka hon tun masa uh ahi. Tuni taka hiai online tungtawn a deithu puak hong kisim dingte, na phatna la hong kisakhe dingte, ahihkeileh dei message hong kigen khe dingte, nangmah na sa dingte, a gen dingte leh a simtu dingte, nangmah Kha in thuam a ompih a, na vanzat khat a nangman hon zatsak a, ngaikhetute a ding a vualzawlna, khalam kipahna hon suaksak dingin, vanzatte hihna, hiai a kizang kha dingte hitaleh, ngaikhetu dingte, nangmah khut hat thilhihthei tak man kikemsak in, ka hondamtu, ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka kong thum uh ahi. Amen. Child Coordinator, EBC apan a, naupangte ni thupuak simkhiakna kon nei di. Mun tuamtuam a om Khrist a unaute leh a biktakin Baptist Children Department nuai a om naupangte leh sinsaktute, i hondampa leh heutulian Toupa Jesu Khrist minin naupangte ni chibai. Naupangte, sinsaktute, nu leh pate, hun lamdang taka i ding uhi. Kum nih kizomin biakkhawmna leh saptuam hun seh ni poimohte zatdan ngeina a zang theilouin i omta uhi. Saptuam vai kia hilouin, hindan ngeina teng hon sukha a, a diakin naupangte adingin maban hinkhua khek zou khop ding buaina a suakta hi. Huaiziakin tutung naupangte niin naupangte mahmahin i dinmun uh vel thak lehang chiin Toupa minin ka hon chial hi. Toupa deihlam bangin kum hong kivei dinga, taksa kum leng khang tou zel dinga, tuailai piching i hih hun hong tung thouthou ding ahihmanin, naupangten i mailam ding etchet poimoh mahmah hi. I ut thu hilouin a hun a om kha i hihmanin, khovel khang thu ah COVID-19 khang naupangte, the COVID-19 generation, chi a chiamteh kihi den ta ding hi. Huaiziakin naupangte, COVID-19 pandemic kichi nang adingin chiamtehna mualsuang khat ahi. Khantouhna hon tuntu chiamtehna ahi hia, ahihkeileh tuantual semna hon tuntu ahi hia chih nang khut ah kinga hi. Siamsinna buk teng kikhak a, inn ah kikhum i hihman un, hun dang teng sangin tu hun a i hun zatdan in i mailam hinkhua ding nakpi takin sukha ding hi. Suti holiday dan a ngaihtuah a, siamsinna lam buaipih lou a i awl len khak leh, i maban khantouhna ding hon daltu suak ding hi. Huchilou a, nang mimal, na innkuan, saptuam leh Khrist adinga na maban na bawl leh, sawtlou kalin hiai buaina nang adingin punna manpha tak hong suak ding hi. Huaiziakin tu hun a poimoh dan thei thak a, hun awl i neihte i maban ding khualna a zang dingin Toupa minin ka hon chial thakthak ahi. A nihna dingin, Laisiangthou in, nidang a thil masate thei gige un. Kei Pathian ka hi a, a dang a om kei uh. Kei Pathian ka hi, kei bang a om kei uh. Ken a tawpna ding uh a tung a kipanin ka gen a, pha ka sak a ding suak ding a, ka deihlam tengteng ka hih vek ding, ka chi hi. Isai bung 46, chang 9, chang 10 a chih bangin, bangkim tunga Pathian a om gige hi. Khovel pumpi huap natna hi leng, hi in galpi World War hong tung ta leh, i Pathian a tungah om gige hi. Huaiziakin naupangte lauthawng a omlou a, i biak Pathian ah kinga gige dingin Toupa minin ka hon ngen hi. Pathian muanhuaina a i kingak theihna dingin Laisiangthou i sim a, thumna Pathian toh i kithuah tam a poimoh hi. Huai dingin tu hun sanga hun hoihzaw mu nawnlou thei i hih manin, hiai hun mansuah lou dingin Toupa minin i kingen thakthak hi. A thumna leh a tawpna dingin, mahni inn chiat ah kikhum i hih man un, hih ding leh sep ding thupiak, directive, i kipe thei kei a, hih ding leh sep ding a hoih bel i kikawkmuh thei hi. Huchi ahih manin, tu hun in leng naupangte'n i sep theih hi a i theih khenkhat kawkmuh lehang, kikawkmuh lehang i chi hi. A khatna ah, thuman a poimoh dan i theihsa ahi a, tu hun in a poimoh diak hi. Inn a om a, pawtkhe lou ding a gamsung vaihawmtute'n thusuah a bawl bang un, thumang taka inn a kikhum a hoih hi. Nihna ah, pau dang khat i sin thei hi. Hun awl sungin English banah khovel a pau tual leng, French, Spanish chihte bang internet tungtawnin a sin theih hi. Thumna ah, COVID-19 in a sukkhakte i thumsak thei hi. Nitengin hun khat amaute ading sehtuamin thumna hun i zang thei hi. Lina ah, home isolation, COVID care center leh hospital isolation ward a om Khrist a i unaute leh amaute hon kepsak doctor, nurse leh semtu dangte adingin hanthawnna leh khamuanna laithon leh card te bawlin, khosung heutute phalna toh amau tungtawnin i pe thei hi. Hiaite banah leng a hoih tampi a om ding hi. Mawk om hilou a, Toupan hun a hon piak bangbang manpha taka zang naupangte i hih ding uh kideihsakna ziakin kikawkmuhna dan in tamlou taklang i hi. Toupan hiai naupangte ni thupuak tungtawnin hon vualzawl henla, i tuahlel hun haksa apan amah sehsa lam dik leh hun hoihzaw hon musak hen. Noute adia Khrist sikha, Reverend Chinkhengo Pau Buansing, Child Coordinator, EBC Headquarter. Naupangte Ni, BCD Day, kiginlouhna lamlam ah program bawl hong ngai a, hun thoveng tak mai piak in a, i om kei a kon chi ding a, kum dang toh kibang kei a, himahleh Pathian in a hiai bang hun lem a hon bawlsak lai a, kipahhuai sa a, tuni'n a online tungtawn a BCD Day message ana ngaikhetute, entute tengteng, BCD, EBCC Kanan sik leh tang in a itna chibai ka hon buk ahi. Toupan hon vualzawl hen. Tuni'n a lungsim a hong lian mahmah leh Christian innkuan chi ahi a. Christian innkuan chih toh kisai hi sermon tampi i na ngaikhe ta ding in a ka gingta a. Tuni'n a a thak in a sermon hiai toh kisai ngaikhe thak leng chi in a hiai topic ka hon tel a. Laisiangthou lakkhiakna ahihleh Ephesate bung 6 tang 1 akipan in a tang 4 sung ahi. Christian innkuan i thei vek a, a gen i thei a. Tuni'n a nang innkuan, kei innkuan kidong bang hita lehang Christian innkuan ka hi i kichi ding a. Himahleh Laisiangthou in a Christian innkuan a chih toh nang innkuan ana enkhawm lechin a, a kibatlouhna tampi ana om ding a. Christian innkuan kichi ngamlou, hiai thugen zoh a, kou innkuan zoh Christian innkuan ahi kichi ngam, hangsan taka kichi ngam tam hetlou ding in a ka ngaihtuahna hong dawk ahi. Sawltak Paul in a Ephesa saptuamte a awlmoh mahmah mai a. Ephesa saptuam hing leh gah suah ahih theihna ding in a, saptuam etton tak ahih theihna ding in a, a poimoh mahmah ahihleh innkuan ahi chih hi ana gen a. Innkuan ah i pat a ngai a, khotang a hoihna ding in a, saptuam a hinna ding, a gah suahna ding in a, i innsung kha poimoh ahi chi in a Paul in a naktak in a ana gen a. Ephesa saptuam enkoltu, pastor i chi a, Pathian nasem Timothy kiang mahmah leh ana gen a. Na thugin, na thusinsak leh nangmah omdan hoihtak in a, i en chian in, a chi a. I thugente, saptuam sunga, khotanga i thugente, insunga i tate, insunga i hinkhawmpihte, sun leh zan a ei hon mute'n a bangchi'n a hon mu ua? Hiai a insunga i khosak dan toh khotanga i va om chiang a, i omdan, i kampau dan, tampite kibang lou mawk ahi. Huaiziakin a tuni'n a ngaihtuah huai mahmah mai, insunga i pat dik kha poimoh mahmah mai ahi. Insunga pan masa lou a khotang bawl hoih sawm tampi ki om a. Huan a insunga panlak sawm lou, insunga bawl lem masa lou, khotang awl a awlmoh maimah, mahni insung awlmoh a leh neilou tampi ki om ahi. Huaiziakin a, i khotang hoih taktak na ding, i saptuam hing a, Pathian deihlam bang a saptuam hong kilamtou na ding a kha insung mah a i na pat dik kha poimoh mahmah mai ahi. Huaiziakin a, Toupa'n a, hiai hi a ngai poimoh mahmah mai a. Insung a tuni a i tate, nu leh pate bang i tate, sisan man kha Pathian in a nu leh pate hon sik di mawk ahi. Huaiziakin a nu leh pate bang leh kingaihtuahna di tampi om in a ka thei ahi. Christian innkuan kichi omzia tampite'n i thei ahi. Huaiziak a Christian innkuan sunga tuh nu mohpuak a poimoh a, pa mohpuak a poimoh a. Huan a tate'n a nu leh pa tunga mohpuakna leh a poimoh a, nu leh pate te'n leh tate tunga mohpuakna a poimoh ahi. Tua mohpuaknate hi Ephesa i na en ding a. Ephesa bung 5 tang 22 akipan a i et suk a leh, huai a a khatna tuh, point khatna tuh, nute mohpuak, nute pasalte tunga mohpuak kichi a, zite pasalte tunga mohpuakna hon kigen masa a. Huai tuh, Ephesa bung 5 tang 22 akipan 24 ah i mu ahi. Zite aw, maw, Toupa kiangah na kiniamkhiak bang un, na kitahlut bang un, a chi a. Translation dang ah, noumau pasalte kiangah kiniamkhiak un, a chi a. Kiniamkhiakna, huan a, pasalte mai a kitahlutna, kiniamkhiakna. Innsung i et chiangin a, innkuan tampite, nute hi, innsunga a lu pen dan a om tampi om ahi. Thunei pen, vaihawm pen, pasalte thusim hetlou, pasalte mai kitahlut utlou tampi, Christian innkuan kichi tampi ki om ahi. Kikhamisak mahmah, saptuam leh khotang, saptuam sung bang a leh mohpuakna khong leh, innsunga pasalte thusim lou chih bang leh om tham ahi. Huaiziakin a tuni'n Laisiangthou na gen ngaihtuah thak leng a, hiaite khong ahi, i tate ei hon enton a khosa hi, ei hon enton gige hi ua. I tate a ding a nu leh pa role model i hi a. Huaiziak a na pasal na bawl dandan kha, na tate'n huai hon sinkhe tou di ahi uh ahi. Huaiziakin a Khrist saptuam lutang ahi mah bangin pasal leng zite lutang ahi. Huaiziakin a, na pasal simmoh huai kha maithei, lai nang sanga lai siam lou zaw maithei, ahihkeileh mawl hi a, pil lou, ahihkeileh vaihawm siam lou leh kha maithei, himahleh na lutang ahi, zahtak in, chi Laisiangthou in maw. Huaiziak tate mai a pasalte khong sel gaga, simmoh bawl taka bawl, ahihkeileh dawng zotzot mai. Tua bang innsung ah tate bangchibang hong khangtou di ua chih hi ngaihtuah huai ka sa mahmah mai ahi. Tate'n a ana sinkhiak uh tampi a chi kituh tampi ana om ahi. Huan a nihna ah Christian innkuan sungah pate mohpuak a hon gen nawn a, zite tungah pate mohpuak tuh tang 25 akipan tang 33 sungah bung 5-na i mu ahi. Pasalte'n a zite it ding ahi. Ama pumpi a ki-it bangin a, a zi a it ding. A zi it pan ama pumpi a ki-it ahi, chi maw. Huaiziak mahni pumpi it a, i pumpi hoihtakin a i damlouh hiam bang hiam, ninom leh leh kisil siang pai chia, damlouhna hiam liamna hiam i neih leh leh, kiduan mahmah mai i pumpi hi a, na thuak ding, nisa thuak ding bang leh i kiphal lou ahi maw. Huaiziakin a i pumpi it bangbang a i zite it ding, bangziakin i pum khat ahi. Na zi na simmoh leh, na zi kia i kia nang leh a thuaktu na hi. Huaiziakin a, pum khat hihna, pasal leh mohpuakna, zite tunga mohpuakna, i it di bang taka i it zoh louh chiang a, zi in leh a hon zahtak di bang taka hon zahtak theilou. Ei mite ka hon chi tuam ding a, mohpuakna khong i thei a. Hileh ei mohpuakna sang a midangte mohpuakna kithei zaw ahi. Ei mohpuakna ei sepkhiak dite theilou in a mi sepkhiak di chu thei a thei maimah, gensak thei zezen maw. Laisiangthou quote di chih leh leh quote di tam a tam na sepkhiak di huai ahi chi. Hileh ei sepkhiak di pen hi theilou. Huaiziak mah innsung hi nuam theilou ahi. Tate nuamsa theilou ahi. Tua innsung a tate hi thawm hau ahi. Huaiziakin a tuni'n a bangziak a nu leh pa hon gen masa kei a Christian innkuan BCD Day a tate toh kisai a i genna dingin a nu leh pa hi mohpuakna. En a nu leh pa tampite'n Sunday school a i koih leh hunsak, school i kaisak leh hunsak hilou ahi. Huai sang a en mohpuakna lian nei zaw hi maw. Huai a Sunday school hiam ahihkeileh school hiam a tu thu hoih la hoih pipen a sinsak mai thei uh ahi. Himahleh nu leh pate hi di tu i train di hi lai ve. Hon enton un ka paidan, ka khekhap, ka sepdan. School khong a tu teaching ana bawl di uh ve maw. Ana hilh ding uh hileh nu leh pate'n i train di chi Laisiangthou in a. Teaching leh train kibang lou ahi. Huaiziakin a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa a, zite it ding a chi a, zi mai leh a pasal a zahtak ding ahi, chi Laisiangthou in maw. Huaiziakin a na zi pak bangin ngaihtuah inla, hoihtaka hong pakkhiakna ding, kilawm taka hong pakkhiakna dingin tu, tui na buah a ngai a, na etkol ngai ahi. Na zi gengen pak, midangte a khong toh teh kakak hileh nang na zi tui buak ngeilou maw. Phan ngeilou, zun ngeilou na hih ziakin a. Huaiziak a tuni'n a pate mohpuakna tampi pate'n a kisem khalou ahi. Nute'n i pasalte tunga i mohpuakna sem khalou hi. Ngaihtuah thak ni chih ka deih mahmah mai ahi. Nupa, tua bang a nupa mahni mohpuakna theilou, midangte mohpuakna thei, kina kibal innsung bang leh galphual bang mai a kina den om chiang a tate huai innsung a bangchi'n om di ua. Thawm hau di, lau di uh ahi. Maw. Kipahna mulou di uh, kipahna koi a om ahia chia kong a hong pawt khia, Setan in ana tangpang ei. Bawi hong pai aw, ken kipahna hon pe di ka hi. Setan na sang kila tangpang ahi. Nang na innsung a kipahna nang na bawl theih lai in bangzia bawl lou. Na tate kipahna zong ei voi maw. Nopsakna di zong a innsung a khamuang theilou. Nu leh pa na kisel chia na tate na hetna di lam theilou ahi. Nu leh pa kina i om chia i tate hehpihhuai, dak giaugiau, nu khenkhat bang kisa, kisat, kitum gek bang om. Huai chia tate kila, kibu maw, kap mai uh ahi. Hiaite khong ka zak chiang ahi. Nuam ka sa het kei a, thawm hauhuai ka sa a. Innkuan hi ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Huaiziakin a tuni'n a, hiai lockdown hun sung hi chia, tu hun hi naupang tia ding bang a leh vangsiathuai ka sa a. Natna hi muh theihlouh toh i kisukha a. School leh kai theilou, Sunday school leh kai theilou. Innsung a lah nupa kihou theilou, huai sung a tate om. Huaiziak a pawtkhiakna di zong hong pawtkhiak chiang ua, mi lak a hong kihelh chiang ua. Maw, zalen kisa uh, zalen a kisakna lam ua Setan in a, a nopsakna di lampi ana sialsak in, huai kipahna deih nak leh chin, va ne kha uh, va dawn kha uh, khenkhat va kikap kha uh, tomchik sung a hih nak leh chin nopsakna di zong a. Huai va hih khak chiang ua, hiai chiang lut thuk deuhdeuh, a tawp chiang a tu sal hong tang uh. A utlouhna tantan hong tung uh, pawtkhiak sawm leh leh, thuk lut lua hi man maw. Ahihkeileh khenkhat i, numei naupang khenkhat om tham ahi. Kei kiang a leh hon gen kha leh om tham. Tua dan a kipahna, innsung a lah kipahna neilou. Itna hi ve a zong uh. Kuapeuhmah in itna hi i taksap. Huai itna, a itna emotional tank i sung a huai bawm kha itna in kha a fill up di hi. Huai kha naupang tamtak kha it a om ahih lam uh kitheilou. Thawm hau. Huaiziak a kholak hiam koi hiam pawtkhiak chia a lawmte khat khong in a, pasal khenkhat khong in a, ana khem it kon it a, chi kipak lou in kiphal uh hi mai maw. Huaiziak a tampi thuk lut kha uai chih khong leh om ahi. Huaiziakin a, tulai a kisual chih khong gang, a gang group a om tampi mahmah tu mai in a, i na mu a. Hiaite khong leh bangziak ahia? Innsung a kipan ei voi. Innsung a hoihtak a kichup tak a, Pathian phawk a, innkuan hoihtak a khosa a kipan a, naupang hong pawtkhiate hilou ahi. Om leh leh khat leh nih om inteh, hileleh, a pa hiam, a nu hiam, kihou theilou ahihkeileh innsung a, zukham a, kina a, ahihkeileh, khamtheih hi a, innsung a, Kina den, tua bang innsung a kipan a, broken family chi a, a kipan a hong pawt khiate ahi. Huan a khenkhatte, innsung a role model di mu lou maw. Huan a hong pawt khia ua, lawm hon pawl ua, lawm hoihlou bang hon pawl ua, ahihkeileh lawmte lak a a tatna ding un a maw. Kei leh pasal kei ve leh lawmte lak a ka tatna di chia hi. Mi phawk khak a ut ziak ua. A ut louh tantan uh maw. Hong dawk ahi, huaiziak ahi. Naktakin i mohsa kha maithei hileh, a root cause i chi a. Hoihtakin ngaihtuah thak leh innsung a i hih di kha nu leh pate'n i hih khak louh tampi om ahi. Huaiziak a tuni a i tate hi kholak a i na mu ta ve leh maw. A thil hihte uh. Huaite kha, tate maw i kawk kha maithei hileleh, nu leh pa leh tampi a kikawk kha thou hi. Na tate na mohsak leh nang tampi na khutzung tampi non kawk kha thou ahi. Huaiziak a ki-etna di om ahi chih hi ka hon gen ut ahi. Nu leh pate na mohpuakna tuni'n ngai poimoh thak leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Na kihou thei a, na kituah a, Pathian phawk a na om chiang na tate bit kisa uh, nuam kisa uh, kimawl uh, khamuang uh hi, maw, la sa uh hi. Hileleh, khenkhat, innsung hong lut chiang pau lou. Gen di leh theilou, om liakliak uh. Kholak a pawt chiang chu pau, pau mai uh. Bangziakin innsung a kipahna di mu lou veve uh maw. Huaiziakin a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Huan a, a thumna ah, den in a, nu mohpuak i gen a, pa mohpuak a nihna i gen a, a thumna ah, a hon gen tuh, nu leh pate'n tate hihthang paih louh ding ana gen a. Toupa thuzohna leh hilhna ah kem zou un a chi ahi. Bangziak a tate hihthang pai hia chih hi point tamlou in a i gen tou di. Nu leh pate hi, tampite hi den leh i gen a. Tate bangziak a thangpai uh, tate bangziak a heh uh e chih leh, nu leh pa tulai pau hileh, ka nu ka pa zaw fek lou ngal chi di ve. Maw. Huai omdan tuh a lemching ahi, gingtu lemching maimai hi, na tate'n hon thei chiang lou ahi, innsung a na omdan. Huaiziak a na tate kin a ning uh kitel ei ve. Kholak a na om chiang a, saptuam a na kizat chiang a, ahihkeileh koi hiam a na va kizat chiang a hi pen bang a om. Hileh innsung a kha na omdan na tate'n haih lou ahi. Huai tate kha a ning uh kitel ei ve maw. A ning uh kitel. Huaiziak a kha na tate a heh thau suak in, huai in a, i suthang pai ahi. Khenkhat bang tuh ka zak lou mai. Thil tampi ka za ahi. Ka pona thei mahmah mai. Innsung a kikhopna bang ngai poimoh, thumna bang ngai poimoh, hileh a pawt khiak chiang a, sang kilak a om chiang a kha, a thil hih kha a innkuante'n thei ei ve. Innsung a dia mit khitui luanna, tate dia khitui luanna, va sem khia, a paina di leh thei, a sep di leh thei. Thei ngoingoi hileleh, thumna bang ngai poimoh. Kikhopna bang ngai poimoh viau. Huaiziakin a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa, nu leh pate i sep di tampi om ahi. Tate a ding a role model den in i gen tou a. Tate a dia etton tak i hih kha poimoh mahmah mai ahi. Innsung a na omdan toh, kholak a na omdan, saptuam sung a na kihel dan hi a kimil hia maw, a kituak hia, a lemching maimai kha hia, chih hi kivel thak ding in a ka deih ahi. Ephesa saptuam kemtu Timothy, Paul in a Timothy kiang ah hichi'n a gen a, nangmah leh na thugin ah pilvang mahmah in, pilvang mahmah inla, tuate mah sem in om den in. Tuate na hih leh na thugin ngaikhete na hondam ding chi ve. Na thugin, na thugen pen toh nangmah omdan ah pilvang in chi ve. Thugen la hoih, thu hoih la hoih taktak gen hileh ei omdan in zil lou. Tulai a khenkhatte'n in a gen sek tuh, a mi en lou di, a thugen ei voi ne di, thugen kian thei lou ei ve. A mi ei voi et ngai maw. Mizote thugentu khat in hichi'n a en a. Ahihleh thugentu pa, pastor pa en lou a, thugen hoih mahmah pen a thugentu en lou, huai a gatekeeper pa en a. A thugen ngai di maw, a chih dan in a. A thugentu et ngai ve, a omdan et ngai ve maw. Huaiziakin a tuni'n a, i thugente hoih thei lua hi. I tate kiang a i thuhilhte hoih thei lua hileh, ei a i tate'n bang a hon mu ua chih hi ngaihtuah huai ka sa mahmah mai ahi. Tate mai a lemching ching i hih leh i tate suthang pai hi. A nihna ah, tate thu ngaikhe lou. Tate haksatna ngaikhe ngap lou nu leh pa tampi ki om a. Huaiziak a nu leh pate thangpai uh ahi. Generation gap leh chi ua. Ahi kha maithei. Tate na haksatna gen chi, huai khong khemkhem kou hun lai a. Bawm lang pua ahihkeileh, ka lai sim lai ua, putuan i chi a ahihkeileh, khonvak dia, huaite khong amau mu ban lou, amau a dia tangthu ei voi maw. Huaiziak a tate hun pen i theihsiam ngai ahi. Tu hun pen i theihsiam ngai ahi maw. A haksatna uh leh tampi om ahi, huai kha, khemkhem na haksatna khong nou. Haksatna khong khemkhem chia. I na koihdap sak chiang amau a genkhiakna di zong uh, a sunga lunggimna uh tampi om sam ahi, a genkhiak ut uh maw. Huai pen nu leh pa kihong hetlou a i om chiang, khaichia pua kei kui na tawp chia genkhiakna di zong zong mu lou a tawp chia chu a hinna uh kila mai ve khenkhat. Taktak ahi. A genkhiakna di uh ngai ahi. Huaiziak a innsung pen, bangchibang innsung ahia, Christian innsung i leh. I tate'n a maingal tak a pa aw ka haksatna hiai, nu ka haksatna hiai, bang a na tuak kha ka hi. Ngaihzawng neihna tanpha leh, hon kup ngam di uh, i hi ngai ve, maw. Hon genkhiak ngam kei maw, kua leh tu, i kingaihtuahna di om din, ka ngaihtuah maw, kei ngaihtuah dan a maw. Huaiziakin a, innsung thuneitu ka hi, vaihawmtu ka hi, chia hi khauh tak a, sik chiang tawi bang a vaihawm, chi hilou ahi, ka hon chi di, Christian innkuan hi. Huaiziakin a, i tate'n a bang a gen ngam ua. Hon gen ngam lou hia, ahihkeileh haksatnate hon kum ngam lou hia. Huai leh tu i kingaihtuahna ding om hi. Huai bang leh tate a ding a open hetlou i na hih leh. Huai bang leh tate suthang pai ve guk a maw. Na ana sa mahmah, ana liam uh. A thumna deihsak tuam nei. Nu leh pa deihsak tuam nei chi kha na omlou dan hi ve. Laisiangthou en a, Genesis bung 25, tang 28 a, Isak in a Esau a it a, Rebekah in Jakob a it, chi tel ve Laisiangthou maw. Nu leh pate'n a tate uh a tuamtuam a, a it dan uh kibang lou. Huan a Jakob in leh, Rebekah in a Jakob a ta, Jakob a it zaw Esau sangin. Huai chi kha hong kituh in Jakob in a kua, Joseph leh Benjamin a dangte sa it zaw ve. Huaiziak a innsung a kihazatna, innsung a hehna thangpaihna hong piang in Joseph hinkhua thil tuahte i na mu ve leh. Maw. Naupangte'n theilou tel uh, a liante bang thuakthuak mai, a neu pen bang tu, a neu pen va kichichi khai ve, a neu lamte kha. A neute bang leh ana dik gige thah lou ahi. Maw. A ute uh khong va tawng hehheh ahihkeileh a ute hehna di khong va bawlbawl uh hileh huai kha. A hong kisuk heh chiang kha en a u. Bangmah thu dong lou in a ute mohsa pah. Tai pah chih chia kha. A u pen lungsim a bang hong om dia. Ka nu'n, ka pa'n, ka nau sang kei hon it lou zaw. Maw. Huai lungsim a chi hong kituh thei mawk ahi. Huaiziak a deihsak tuam neih chih bang. Tate a ding a thangpaihna tuntuan nei thei mawk ahi. Huan a lina, nu leh pate'n a thil hoih uh, tate thil hoih hi uh kha muhsak lou, muhpih lou chi ni maw. Huai tuh nu leh pa khenkhat hi negative leh, bangchi dia, critical mahmah kon chi dia. Huai tuh, a hoihlou chauh ngen ngaihtuah, hoihlou lam ngen tate muhsak, thil hoih bang hiam a hih khiak leh phat ding a kilawm, bang leh phat khol lou maw. Huai kha tampite ki om ahi. Hih koh, ne koh, huai hih koh, hih ken chi, chi mai a hilou ding en. Thil tengteng negative a i lak chia tate kha bangchi amau kha confidence neilou eive. A diak a ei lamte kha kimuang ngam lou. Vaite khong huchi lou ahi. Kimuang ngam uh bang ziakin a. Amau kha kipahtawi ve. A hih khelh leh hi, a hichi din chin, hichin hi no chi. Ei chu hih koh, huai koh, ka hilou di tam ngam. Maw gen, gen huaiziak a tate khong kaltou dek khong gen khe dek kiang kiang bang leh tum deuhdeuh eive, gen ngam lou. Maw. Huai dan a ki om in a ka thei ahi. Huaiziak a tua dan a tate hoihna, tate bang leh midangte a khong toh teh in, midangte lohchinna khong gen, gen tate hong lohchin chiang malah, va kipahpih lei khol lou maw. Na ta thil hih dan chet in na inkiang te tate'n thil hih leh huai kha, nang tate na phatsan na inkiangte khong va phatphat mawkmawk leh, na tate lungsim a bang kituh dia maw. Huaiziak khenkhat in a, lohching hihna ding chu midangte ta ka hih ngai ahi, a chi kha maw. Huai bang leh gen nei ka sa ahi. Huaiziak a tate bang leh khenkhat in a, nu leh pa khenkhat in a, zatna bei chih khong ahihkeileh, paukam kilawm lou pipi, mi hai, Na khuak a bang om a chihte khong i zat touhtou chia kha, i theihlouh kal a tate lungsim a, tate hong palkhiak di bang ka palkhe zou nawnlou hi mai ve, kei huchibang ka hi maw chia kingaihtuahna toh mi pha zoulou a hong om thei uh ahi. Huai in tate i gintak sang a na suna mahmah mai ahi. A ngana tate a perfect ding a deih ka hon chi a. Huai tuh tate perfection deih lou zezen, school bang a a siam pen na hih di uh, ahihkeileh exam a fail ngai theilou. Mi a phak zou, huai mi pa pha zoulou maw chia bui toh holh hi mai. Tate lunglutna leh theihpih lou. Ei pa, nu leh pate'n a i lunglutna pen kha tate huai a sawl a sawl mai maw. Huai hihsak sawm teitei. Mi tengteng lai siam vek lou a ka hia. Mi tengteng music siam vek lou, la siam vek lou. A talent uh i theihpih ngai ahi. Huaiziak a tate i chia bui toh holh mawk a perfection deih lou zezen in i om chiang kha tate lungtang suna hi. Maw, suthang pai thei hi. Pastor ta khat ka houpih khak nai chi'n hon gen a. Pastor ta ka hi a. Huai ka pa'n na kikhop leh leh pastor ta na hih lam na kimangngilh lou di. A first line na tut di, na kichei leh leh huchia na kichei theilou. Thil teng. Maw, ka kichei di dan tan pha pastor ta ka hi, pastor ta ka hi, ka kining chi mai ve maw. Hiai akipan ka pawt khia ut. Chi. A lak dan i ngaihtuah leh, huai om thei mawk dan ahi ve maw. Huaiziak a kha, i ngaihtuahna, i hiaite khong ziak a kha, a hoih deih lou zezen i tate'n a, a capacity uh i chi a, a capability uh i chi a. Huai leh phawkpih khollou in a. Lai, a first a na pang di ahihkeileh, huai na hih di mai. Chia i force pian chiang hi tate'n a a hih zoh lou tampi ana om ahi. A siamlouhna lam leng om, a siamna lam leng om, huai kha i phawkpih theihpih ngai ahi. Huan a gukna, tate discipline na khauh lou zezen chih bang leng om ei ve. Sepaih bang a ki discipline maimah, rule tampi bawl. Maw. Huai rule i bawlte, i zuih leh hampha i hih dan leh hiai lohchinna hiai bang a om ahi, hiai i zuih leh chih leh hoihtak a theisiam sak lou tate, rule ngen, rule ngen, rule ngen i bawl chiang bang a leh, tate kha, bangchi dia, a guk tak a kha freedom ana ut lua maw, zalen ut lua ahi. Khenkhat lah rule leng omlou, khah zan lou zezen, huaite leh a tate un mi lak a suzum zel uh ve nu leh pa maw. Omdan theilou zel uh. Huaiziak a, a rule bawl lou di chi kei a, hileh, tate zuih theih di thil hoihtak a i etkai ngai ahi, ka chi ut ahi. Huan a sagihna, nu leh pate'n a thuchiam, a promise uh fulfill ngeilou, thuchiam chu bawl gige, na pass leh hiai kon leisak di, ahihkeileh huai na va hih leh, huai na va phiat leh, huai na va lak leh, nek thiam leisak di, lak chiang a kha mangngilh gen nawn. Oh, a tawp chia bang a na tate lungsim om, ka pa thutak lou ahi. Ka nu thutak lou, a gente fulfill ngeilou ahi. Huai bangin i om kha ngei hia. Tate kiang a thil chiam bawl gige. Kon leisak di, kon hihsak di, chi hih ngeilou. Nai leh na tan, na tapa pa hiam, na tanu nu hiam gingta nawnlou di ve. Huaiziak a, hiaite khong hi, tate lungsim a i theihlouh kal a chi ana kituh, chi hoihlou ana kituh ahi, suthang pa hi. A giatna, kampau leh khut leh khe zang a tate bang vua, abuse bawl tampi ana om ahi. Hamsiat motmot, nu leh pa gen dia leh kilawm hetlou. Tate khong hamsiat motmot maimah maw. Chi bang leng ana om tham ahi. Khut leh khe zang khong leh vo zialzial leh om tham. Hiaite khong i ngaihtuah chiangin a, tate lungtang a khat in a hon gen ka theih gige om ahi. A hoihlou lai hon gen a. Tun chu a hoih ta, hoihlou lai. A pa'n a, zan khovak in a, inkong a a hen ahi. A lungsim a om den ahi. A pa'n a hoih deih lua hilele, huai na sa lua ve, na sa lua mahmah maw. Huaiziak a i gawt leh, i zep leh, rule i bawl leh, ahihkeileh discipline leh, bangziak a hi, nang hon it lua kei bawi, na hoih di deih kei, huaiziak a i chiang hih kha kei maw, i theihsiam sak ngai. Hiaite khong ziak a hi tate suthang pai tampi ki om ahi. Huai hi zoulou din, Toupa thuzohna, discipline maw, leh hilhna ah kem zou un, chi ve Laisiangthou in maw. Naupangte hi, i Laisiangthou leh gen a, Adam leh Evi suan hi a, khelhna, nu'n khelhna in ana pai a, va sinsak ngailou, guktakna ahihkeileh khelhna, zuau gen chihte khong amau ah hong om ahi ve. Huaiziak a i discipline ngai hi chih Laisiangthou in a gen ahi. Toupa thuzohna discipline un, huan a thuhilhna ah kem zou un a chi maw. Huaiziak Laisiangthou in a chiang zat di leh pha lei ve tate tung a maw. Hileh a zat hun kha na om ahi. A let nung piching nung khawng va kizep ngawkngawk chi om theilou ahi. Huaiziak a, en a naupang lua, pan baih lua chi kha maithei hileh, pan baih lua chi ana om khollou ahi, discipline na ding in a. Maw, theisiam pah uh ahi tate. Rule zuih ding a i bawl leh, i zuih di hi mai. Etsakna ding in a, thumang lou, na thuman kei leh tu, hon zep di chi. Thumang lou, hilele, hong pai tak a. Zep lou maimah i om leh chu den a ka gen bang a maw. Nang rule bawl chin a nang na zuih kei leh. Hih di na chi a na hih kei leh, na ta lungsim a bang om dia. Ka pan tu, a ti gen gen sek a ka hih leh bangmah hilou. Huai om dia hi. Gensa kha hih pichin ngeilou. I hih louh ding ahi. Paunakte bung 13 tang 24 ah, kuapeuh a chiang zanglou tuh a tapa mudah ahi a. Himahleh kuapeuh a tapa it in a thunun geihgeih hi, chi ve. A hun geihgeih om ei ve. Thunun geihgeih, maw, a khonung a va thunun chih leilou ei ve. Huaiziak a a hun lai om ahi, Paunakte bung 19 tang 18 ah, lametna om lai na tapa sawi in. Lametna om lai. Lamet nawnlouh hun om ahi, tate. Sawi sawi leh chi leh mau. Kikhek thei nawnlou chih om ei ve. Ka lungsim a om gige tuh, ka gen leh ka gen kha sek. Huai tuh, it is better to train a child than to repair a man. Ka chi sek a. A let nung a va repair ahi, thil teng a va tot khak nung a va repair gige chu gari, second hand repair gige, a hoih suak sam a maw. Repair ngai zel, se zel. Huaiziak a neu a hoih tak a build up ngai voi. I train ngai ahi. Huai hi i nu leh pate'n a i theih uh poimoh mahmah mai ahi. Huaiziak in a, tate poimoh, tate poimoh. Masa tuh, it a om ahih dan uh, den leh gen a, it a om ahih dan uh a theih ding uh, manpha ahih dan uh, i theihsak ding ahi. Gary Chapman in a gen, in every child, there is an emotional tank waiting to be filled with love. Maw, den kon gen kha. Emotional tank, emotional bawm om a, huai kha itna a i fill up dia hi. Ana chi a. Huai hawm tampi om ve tate maw. Ka pa'n hon it taktak a diam, ka nu'n hon it taktak a diam, itna tasam tampi ana om a. It a om ahi uh, chi a kitheih chiang huai, huai ahi. Amau a kipan a kimuan ngamna, ahihkeileh khamuanna, bit kisakna nei uh ahi, khamuanna nei uh. Manpha ahih dan uh i phawksak ding ahi. Toupa pan i gou ahi, gou tan ahi. Gou chih omzia i thei a. Goal tum nei lechin a, goal tum nei lechin a, mun khat khong na nose mawk diam? Nose lou di, na lungsim a om den di, na paina na va tonpih ut di. Maw. Hoihtak a kem di nei voi maw. Hoihtak a bit, a bit theihna di tawp a kha kem di na hi. Maw. Goal tum sa leh manpha zaw ahi. En a i tate kem, kep sawm lou voi, gou ei voi, Pathian gou hon chi. Kep sawm lou, zun lou hi. I omna na leh tonpih, zui ko, zui ko. Ngai lou i ve leh zom a maw. Huaiziak ahi, ngaihtuah huai ka sa mahmah mai ahi. Tate a dingin a, nu, pa bangzah i thum zou a, tate a di khitui bangzah i seng a, i physical needs, a salam ua dingin a i pe zou a, school i kaisak a, a silh leh ten i pe a, hilele, a spiritual need uh maw, a khalam ua dingin a bangzah na seng ta a. A khalam ua dingin a bangzah na seng ta a. A kha dingin a, tuni'n a, bangchibangin a pan na laksak a. Salam a zaw i pe zou maithei ahi. School fee na piak zoh leh a hun ahihkeileh na ta tunga na thilhih. Ahihkeileh, a puannak di, a cycle di ahi, a van deih na leisak leh a hun hilou ahi. Huai tan hilou ahi. A kha dingin a bangchin na pan na la. Na khitui bangzah na seng ta a, na sum leh pai, a khalam a dingin a bangzah na seng ta, chih poimoh ahi. Huaiziakin a tuni'n a nu leh pate'n ngaihtuah thak leng chi ahi. A lina ah, point lina ah, tate mohpuak i gen tou lai ding a. Tate mohpuak, nu leh pa tunga mohpuakna uh, Ephesa bung 6 tang 2 leh tang 3 ah i mu ahi. Toupa ah na nu leh na pa uh thu mang un. Maw. Toupa ah na nu leh pa uh thu mang unla, na nu leh pa zahtak un chi, thumang ding, zahtak ding ana gen ahi. Thumanna hi Pathian in ngai poimoh mahmah mai ahi. Hiai hi thupiak chiamneih masapen ahi, a chi a. Ahihleh Mosi dan i chiam, thu sawm piakte i et chiangin a, thu sawm piak Khat a kipan in a lina tan kha mihing leh Pathian kal a hih ding thupiak ahi. Mihing toh mihing kikal a, mihingpihte tung a hih ding thusawm piak ngana kipan tou ahi. Huai a ngana pen, a khat a ngana, a masa pen hi nu leh pa zahtak ding ahi. Huaiziak a kha a gen tuh thupiak chiamnuih masa pen ana chi maw. Mihingpihte kal a hih masak ding kha nu leh pa zahtak ding ahi. Huaiziak nu leh pa a zahtak a, nu leh pa thu a man chiang tuh thusawm piak dangte, zuau gen hiam, ahihkeileh angkawm hiam, tualthah hiam, huaite hi, nu leh pa zahtak in tuh huaite va hih lou di ahi. Huaiziak a, hiai a gen hi poimoh mahmah mai hi. Nu leh pa zahtak ding, nu leh pa thuman ding, chih ana gen hi poimoh mahmah mai ahi. Huaiziak in a nu leh pa thu na man leh a dangte dante bohse lou di, zui zou ding ahi maw, chih ana gen ahi. Huaiziak in tuni in a, nu leh pate zahtak lou, nu leh pate thusim hetlou. Tuni in a Pathian in a na nu leh na pa nang a ding a nang leh hon dong lou eive, hileh nang hon dong, nang deihdan hon telsak leh nang a ding a na hoih lou di maw. Nang a ding a hoih penpen Pathian in a a hon piak ahi. Na nu leh na pate simmoh huai kha maithei. Midang nu leh pate bang a laisiam lou leh kha maithei. Himahleh Pathian in nang a ding a hon piak ahi. Na nu, na pa na bangzah ta in a, khitui naptui a seng a, khoul sisan bangzah a seng a, nang huai phawk kha lou a tuni a na nu leh pa na simmoh leh Pathian in na tung a vai hon hawm khum di ahi. Na nu leh na pa khasiasak ken. Muizang lou ding ahi, lohching lou ding ahi. Na nu leh na pa khitui na luansak leh a khitui Pathian in ngaikhawk mahmah di ahi. Tulai in a tate ziak a nu leh pa khitui luang, tate ziak a nu leh pa kitam kham, huaite Pathian bangchituk in a ngaikhawk dia maw. Huaiziak in a na nu leh na pa na sukhasia leh nang leh ta na hon neih chiang na taten huai sang a nasa zaw sem a nang hon sukhasia thei lai ahi. A khang a khang a phuba la thei Pathian ahi chih hi mangngilh kei leng deihhuai ka sa hi. Nu leh pate khong dipkua koih gige, ihmusak ngam lou i hih leh tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa hi. Huaiziak in a tuni in a, naupangte ka hon chi ding a, nu leh pa zahtak ding, nu leh pa thumang ding. Nu leh pa zahtak in a Pathian na zahtak a. Nu leh pa zahtak lou a Pathian zahtak chih leh ka thei kei a. Nu leh pa zahtak lou in tuh Pathian leh zahtak kei a. Pathian zahtak lou, nu leh pa zahtak lou in tuh kua zahtak dia? Khotang a kuamah zahtak a nei kei a. Bang in a, a hinkhua bang hong tung a leh maw. Bang in a na vaidawn, hamsiatna na vaidawn ei ve maw. Na ma ah vualzawlna leh hamsiatna om ahi. Koi a na tel di? Na nu leh na pa zahtak inla a thu mang lechin a vualzawlna na ma om ahi. Na nu leh na pa na zahtak a na sukkhasiat a, na kahsak leh, na liamsak leh, hamsiatna na ma om ahi. Na ma zek a om ahi chih hi tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa hi. Tu hun nanung hita ahi. Thil kikhel thei om ahi. Thil kikhel thei om ahi, huaiziak in a Pathian na inla, nu leh pa ding a vualzawlna gou hi ding in a Toupa min in a i kingen ahi. Tuni a i thugen ahihleh Christian innkuan ahi. Nu in a mohpuakna, pate tung a mohpuakna nei a. Huan a pate leh nute tung a mohpuakna nei hi. Huai mohpuakna tuh nang mohpuakna thei masa inla, nang mohpuakna semkhe masa in ka hon chi ut ahi. Nu leh pate'n tate hihthang paih louh ding, chih ahi a point thumna. A lina, tate'n nu leh pa tung a i hih ding, i zahtak ding, i thuman ding ahi. Pathian in a, a thu i genkhiakte hon vualzawlsak henla, entute leh ngaikhetute tengteng a ding in a, a vualzawlna thupitak hong hi leh i chi ahi. Thumna, thumsakna i nei ding a, i BCD Day ahih toh kiton in a, naupangte a ding leh i heutute a ding in a thumsakna hun i zang di. Pathian mai kun di. Toupa Pathian, tuni in a na hehpihna ziak ahi chih ka thei ua. Sinate in a koikoi hiam a vaihawm lai in a, hiai bang hun lemtang na hon bawlsak a, BCD Day nidang bang a zang theilou himahleh online tungtawn a zang thei a ka om lai man un thupina pahtawinate nang ka hon pia ahi. Tuni'n Toupa, ka kingaihtuah chiang un a, a khen chiangin a Toupa, hiai natna in hon subuai ka sa mahmah mai ua, Toupa, ka tawl ua. Himahleh hiai akipan a nangman leh Toupa deih nei hi ding ka hi gingta a. Ka kikhop theihlouh tungtawn a Toupa, na hon musak nuam leh na hon zuihsak nuam leh na hon sinsak nuam om ngei dingin a ka gingta uh ahi. Pa van a om thil bangkim hihthei Toupa aw, naupangte, Sunday school naupangte hiai hun a hehpihhuai mahmah mai, school la kai theilou, Sunday school la kai theilou, inn a kikhum tampite ning kitel, omdan lemlou tak bang a leh om din ka ngaihtuah. Himahleh Pa aw, na kha in va pawl inla, hiai hun nang toh a kituahna hun uh hong hi henla, a hotdamna hun uh hong hi henla, Toupa, nu leh pate toh kichimat taka innsung a a khosak khawm hun uh hong hi henla, Toupa, a hinna uh Toupa, kikhekna lamdang tak mai a hong tun hun hong hi leh chih ngenin Toupa ka hong thumsak ahi. Pa van a om thil bangkim hihthei, hiai natna hileng ka muh theihlouh ua kipan Toupa nangman naupangte hon vengbitsak inla, hon kepbitsak dingin ngenin ka hong thum ahi. Pa aw, tuni'n a naupangte nu leh pate a ding a gou ahi ua, Toupa, nu leh pate'n nangmah thupina a muh nau tate hong hih theihna ding ka hong thumsak ahi. Nu leh pate bang leh Toupa, Christian innkuan hoihtak ka bawl theihna ding un ka mohpuaknate uh Toupa, a thak a Toupa, na hon theihsakte sem zou dingin a Toupa, nangman hon panpih in, chi'n na panpihna ngen ka hong thum ahi. Pa aw, naupangte hiai hun haksa tak a Toupa, nangman pi in makaih inla, khovelte hong kihong a, Toupa, Sunday school te, school te bang hong kai theihna ding un a Toupa ngenin ka hong thumsak ahi. Toupa aw, tuni'n a nu leh pa neilou tagah tagah om bang, ahihkeileh Covid ziak a nu ana nei nawnlou, pa ana nei nawnlou bang leh a om ding ua Toupa, nangman amaute tungah Toupa, na thilhihtheihna langsak inla, it a om ahihdante uh nangman phawksak inla, Pa aw, nang a ding a manpha tak a a hong khosak theihna ding un Toupa, amaute a ding ngen ka hong thumsak ahi. Pa van a om, tuni'n a Sunday school heutute nangman Toupa, a kipiakna uh nangmah nasem ding a Toupa, a kalsuannate uh nangman Toupa na vualzawl a, tu hun a Toupa, deih bangin a na sem thei kei mahleh uh, naupangte a ding a Toupa, a ngaihtuahnate uh, thumsaknate uh bang, ahihkeileh counselling leh thil tuamtuam a pan a laknate uh nangman vual hon zawlsak ding ka hong thum ahi. Pa van a om, heutu khenkhat bang Covid ziakin a ka na sun ua Toupa, poi ka sa uh, himahleh Toupa, thupina gam ah hon na paisan ta ahi ua, sep thaman, kipahman la ta ding ahihman un hampha ka sa uh ahi. Tuni'n Toupa, hing a dam a om laite, nangmah nasem a om laite, sepna Toupa, mohpuakna non piakna kithalawp tak a sem a, thathou tak a nangmah nate sem a, ka sih ka hin ua nang a ding a Toupa, kalsuan thei dingin a Toupa ngenin ka hong thum ahi. Toupa, ka dam hun sung, ka dam lai teng uh Toupa, nang a ding a muanhuai tak a Toupa, kei tate, ahihkeileh Sunday school naupangte pitu, makaihtu ka hinna mahmah ua Toupa, amaute a ding ettontak heutute ka hong hih semsem theihna ding ngenin ka hong thum ahi. Toupa, kipahman tam sem sang thei dingin a, hiai leitung ah Toupa, a nuam haksa nang a ding a muanhuai leh ginom tak a na nasem heutute hi a Toupa, nangman Toupa, amaute tungtawn a na thupina tam sem hon puangzak ding ka hong thum ahi. Pa van a om, thil bangkim hihthei, na khut hat leh muanhuai ah Toupa, hong kikemsak in, thupina tengteng nangmah hon pia in, a hon it a hon tan Nazareth Jesu Khrist min suan a kia kong thum hi. Amen. BCD Day ding toh kisai a thu leh la kitaitehna tuamtuam in i na saite, tuni'n a result puang thei dingin i om a. A masa in i biak Pathian tungah kipahthu i gen ahi. April 25, 2021 in a biakin mun ah kidemna masa i nei a. Himahleh natna hi leng ziakin a i gam sungah lockdown hong om ziakin a kidemnate sai thei nawnlou in i om a. Huchih lai in a heutute leh BCD a contest department te lemgel siamna ziakin a online tungtawn in kidemna i sunzom tou a. A vek a i kidemna tengteng i zoh theih ziakin a hiai tan honpi i biak Pathian tungah kipahthu i gen thakthak ahi. Tuni'n huai a kitaitehna result te puang dek kisai hi a. Naupang tamtak hiai kidemna na hong tel ua. I kidemtu tampi himahleh kidemna hih chiangin a a siam pen telkhiak louh theilou ahih ziakin a mi bangzah hiam a kitelkhia. Telkhiak a omloute leng i a siam hilou chi'n a ana kikoih kei unla, siam lua himahleh i en lam tuamtuam a hong ki en dik ahih ziakin a en a kidem hun a hih fuh kisa sim lehang leh i en diktute a dia kha neuchik i hihkhelh om zekte ziak a kha i first, example a first la dia kikoih lai himahleh final result a i khatna pang khalou chih om thei ziakin a huai pen bangdang ziak ahi kei a, lam tuamtuam i etkhopte hong kigawm khop chiang a kha hiai dan om thei hi chi'n a i theisiam lehang chi'n i kizasak a. Tuni'n result i puang dia, i kipahman ahihleh hun lemtang masa pen a di'n a i gel dia, bang hun a hun thoveng mu di a chih theih nailou ziakin a hun di i puang nai kei dia. Tu'n a i hun sawtlouhna di'n a result puankhiakna ka hon nei pah mai di. A masa in a Bible recitation a i pan dia. Bible recitation a beginner pawl apan in a kidemtu khat a om a, amah ahihleh Sanglunding, beginner B1 apan ahi a, amah first a kipuang ahi. Category A ah i khatna nih a om ua, amaute ahihleh Ningthianbel, beginner B2 leh Seigoumung, beginner primary B2. Amau gel first ahi ua. Second a leh mi nih i nei a, amaute ahihleh Mercy Chinthianching, primary B, leh Chinghoihlun, primary B. Amau gel second ahi ua. Third a Chingouson, primary B. Hiai teng kha category A apan ahi. Category B ah first Chinthiansanngaih, junior A apan ahi a. Second a mi nih i nei a, amaute ahihleh khatna Ngainunsiam, junior B, leh Ningngaihman, junior B, amau gel second ahi ua. Third a Chingngaihkim, junior A. A ban a i pai zom ngal dia, category C ah first a mi nih i nei a, amaute ahihleh Buangkhanngai, inter B, leh Vungthianching, inter C. Second a Vungmalsawm, inter C apan. Third a mi nih i nei a, amaute ahihleh Chingzoukim, inter A, leh Niangneihhoih, inter B. Hiai teng thu lam a result i puan thei ahi dia. A ban ah lasak kidemna a i pan dia, category A ah first, primary A apan in a Zenbiakhoih ahi a. Second a Esther Goungaihmawi, third Ningthianbel, beginner B2. Category B ah first Mawilianching, junior B apan. Second a Pianglulal, junior A apan. Third a Chingngaihkim, junior A apan. Category C ah first Chinglianmawi, junior C apan ahi a. Second Ruthi Hoihlemching, junior C apan. Third a Nempiakhoih, inter A. Result i puan theih hiai teng ahi a. I first category C a first hon la, first latu Chinglianmawi in den chiang in a i result lopna la i kawm dia phatna la hon sa dia hi chih i puang ngal di. Kipak e. tha tawl zong le tawldam man lou ka zuapa kei ding, ka tunu thumna le zuapa deihsakna vangin, von deih in Toupa aw, na min phatna zai lau tang, sia nawn kei tun le zuak, zai thapat bang nem ta e, na vang ning bang zou in, ham bang na huai in aw. Siansim thu chibang hong thei in, khelhna lampi a pial lou aw chi in. A heina mun peuh a kei ding, thu hong ngetsak tun le zuak, hichiang hong tun tun le zuak, na tung ua lungdam lua ing, ka tunu thumna le zuapa deihsakna vangin, von deih in Toupa aw, na min phatna zai lau tang, sia nawn kei tun le zuak, zai thapat bang nem ta e, na vang ning bang zou in, ham bang na huai in aw. Thumna i nei di. Ka Pa uh van a om, itna zahngaihna in kem, koute biak leh belh Toupa Pathian, tuni'n na kiang kipahthu genin ka hong thum uh ahi. Hiai hun zang ding a kisakkhawlnate uh nangman vual na hon zawl a, nangmah ompihna toh buaina haksatna bangmah omlou in ka hon zang zou thei ta ua, na kiang kipahthu kon tun uh ahi. Na phatna la bang, nangmah thutak siangthou na sikha tungtawn a na hon zaksakte ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ua. Nangman na mite adinga vualzawlna tamtak ka tanna uh dingin nangman a thakin na vualzawlna hon behlapsak in chi'n ka hong thum uh ahi. Tuni'n Toupa, naupangte a omna mun chiat uah hiai program tungtawn a a poimoh a taksapte uh sukkhak a om a, tuni a Toupa nangmah gamlat lou dinga hiai na tangthupha ka ngaihkhiak uh leh ka zak tungtawn a nangman hon houpihsak dingin na hehpihna ngen ka hong thum uh ahi. Tuni tan chiang a na ompihna ka tante ziak kipahthu genin, hondamtu Jesu Khrist min a kiang ka hong thum hi. Amen.